tonyora asabo oli mubole tugule abantu banganye gochiororo igamba tebi itubona alenge kewogiga tokadina nendege ne president tokogenda alia Nyaribali kana toko iruka igoroga oiruke igoroga nendege oligere linza okoransa igoka ngane Islam yani kiro muntu agachiri nyombe nde were to yonde eyende numwe tubone nge tumwakorire emwacha mugachege getunu na egetunu oseneche kera kwanya chegiri karaz mirani exercise ngekitoko rukeke gusi egesiomba kangaro ni getunu igoroka abantu bakoletiki bamanyityo ekrobono to agandenga simbonye housing amangana ya housing asara kolega asingia it's in Kisii not anywhere else ekiera boli mombokoletiki boy. I want to ask the president again to reconsider these are housing issues. We want to bring it to Kisii, the member of parliament of Kitutu Chache North, to lobby for money to come to these constituents, particularly here, so that we can be able to do affordable housing for our poor people. And then to kere serikali ebwate chibesa. Ebwate chibesa. Yaga chinyomba abantu banganye gochiororo. Osebon. Ekura mugu waka omaete chinga kichinde njira otokweba intuna abakolie gas baino. We are servants of you people. Lakini ndiro otoja kwanya ngato ikolire nintubona abanene ntata kubarora ntata kubakwanira kosa na bere ebikolie bras mo bikoleki ekere kretoko sabe ekura etogo chekretra arale no eninse mutali oro yeito as long as moto ikura lakini kreto irire tweba banta bataka abangina bagotweba bagaka twaba abana mbako wende school no we must be servants of the people ekina kitu ngente gokora igonda ito tebanga nturaro na nainwe mukangakire kuranko bakirambia muno no ai propaganda challenge chinyinge mwangakire te kuranda ite bakirambia muno lakini ndete mbaboli mwensi oso wanje kwenu obo mubwaino na buchinguru cheino onye muri hamo mukunyara kubwasegie omweshimiwa oyo ino Mheshimiwa King omonto obwatire serikali yane buja noene basari ndanyoru lakini King bagateba kira abantu bandi bachite kuli kamaruwe ngabesa nchichicha King batenga chibesa rasma chichi mwanyora chibasari naende nyasaye ka wanje wiki egocha from 1 once koenda na tole chichi igolio kanali kera bangiraga iga jambo mbiya bana ambayo gaiga ndia bana balinga ne skuru bakati jambo oli bona bana ambayo ga abana balema ndo lege urajo ne skuru fees ya aseli lakini aba mraba sayani ndo kina bangi mwete ya kikweru libaga musaye baba kweru libaga ngende skuru soma mamu mino sato mino ne yange nkina buranya tabulati Muhammad Asante bali tunabasa Kusabele obo yani monda beke yanga kuyibisa tu Dalibo Ali yanga ngosibolo se kule wikini